Nwng si, nwng si, nono karwi tei kwrwi. Bo jaga o school inauguration khaijak ba koijon student ba bwswk jora class ni school inauguration khaijak tong? Jotono hambai, o channel o je naitongnai rokno bo haino. Tini oroni o Koromsora chini Jamatia hodani je moyal tongmani, oro jaga o no, oro fishery office tongmani gandaro, bo Birasimari school ni rokto tangma jaro, National Highway gandaro, oro tini Baba Garia Mission bai chalokjak Bwrwi Academy model hinwi bumung khlaiwi tini school o ringjakha. O school oro kaisa haiya, 2001 sonni 8 October, Swargiya Atal Bihari Vajpayee, Lal Krishna Advani Swarashtra Montri khe salaiwi Jewel Urangno Goria Hathai, Atharbla o aroni o school sing foundation khlaimani pore, omo bo ekta boni branch, kotor kotor ni bisingo, tini oro elaka o taklai o center wngkha khe tei swkangni coaching center khlaijakmani bo kwchar majaro corona virus ni mwthakma tongkha. Tabuk tini ni sini wngkha khe oro model school hisabe, Goria Academy model school hisabe chwng oro ni dogar phiyok rwlaikha. Bises khlai oro loge tongo elakani Jamatia bidayok Paltan Chudri oro loge tongo. Chini hoda okra phailaha tei oroni elakani MDC hisabe Bimol Chakma bo sopaijak. Tei chini social worker hisabe oroni o Sanjay Debbarma bo tongo, Rita Bhagini bo tongo, haikhe khlaiwi chwng oroni kaham kaham setup khlailaha. Oroni o student hwnkha khe 74 jona abo borti wngjak, bo teibo bangnai hinwi chwng uansukgo. Oroni chwng agami dino hostel bo khlainai hinwi uansukgo. Hwnkhe chini omo to CBSE ni madhyamoni khlaijak. Hwnkhe oroni o mang laisa bishisto hwnkha khe rwngjak bai sijak khe chini bwsano chwng phwrwngnani bagwi target khlaijak, dophano tisanani bagwi. Oro dopha kaisa ya, bibhinno dopha, wanjwi borok jotono oro phaiwi nai, borti wngbai wngmano phaiwi, hwnkhe taklai khe admission fee chwng free khe khlailaha puila bosor ba. Oro wngkha khe sorkarni niyom mote khlainai je wngmani chwng khlainai. Haiphano o school ni mahaikto wngkha khe chini 100%, 60% upor mark ma rwui nai, kaham khe phwrwngwi nai, chini chwraino chwng pass khlaiwi tongo, omo chini porompora. Tabuk chwng teibo chwng 80% target khlaijak. Hwnkhe hai khe hani bono o school o jara naisik tabuk ani kok khnai tongnai koiho bai guardian rokno, oboisoi oro borti khlai phaidi, taklai LKG ni simi pass wngwi nai class 3 jora chwng khulok laha. Hwnkhe thinangni salo bo 1 bosor 1 bosor khe bariwi nai. Prothom to senior basic nai, boni pore senior basic, boni pore madhyamik jora. Chwng 12 jora tlangnai. Tei chini Goria Hathai headquarter wngkha khe university jora tlangnani bagwi chwng target khlaijak. Hambai.